Txhob luaj, ua zoo. Lub no nab luam dej. Lub no yog nab luam dej. Koj tsum ua kom khwv thiab. Koj tsum ob txhais tes koj no thiab. Tsuag. Rov, koj thiaj rov tau, koj thiaj ua tau lub zaj nphau cev. Tsuag. Es rov mas, zaj nphau cev koj rov kiag, koj rov mas lub nab luam dej mas thiaj ua ib yam lub peb qhia koj. Tsuag, ua tsuag tsam ib maiv rau tas peb tsis tiav. Ua mam xyaum ua, txhob luag kiag mas. Lub no yog nab luam dej. Lub no yog nab luam dej. Koj sab tes tsum no, ob sab tes tsum no. Khwv. Ob sab tes tsum ua ncaj ncaj thiab. Lub no yog nab luam dej. Ua tsuag. Lub no yog nab luam dej. Lub no yog nab luam dej. Ho lub no zaj nphau cev.